Go is le bh chóirde ón pí an seo agus seo é leabhar-mheas agus tá hata agus snúd orm tuis go se Harbh fuór fi láthair. An leabhar atá a bheasa go maniuú an cén seo Aiséirí le hAlex Hijmans. Snéim balcin airta anam is leim Hijmans. Agus is fear ón ísiltír é hAlex is leim. Agus banan an tuairiscéil seo, uairiscéil is garad ó mé ansoltas. Tá sé sais níúálach, Tá sé lunathe ag ann faoi le in éireann, ní deirtar sais céin uair, agus tá cúpla rud an sais ceol, toirlintí polatúla, agus rudí éagsúla a Hórlíonn, agus ar bhealach ag an túsan níor higus céin uair go díreach ar sé lunathe. Tá nostalgia áirithe baint leis, mar tháinig sé tháinig go leabharmach cén bliain. Go bhí sa héinde ach tá sé lunathe ribh sin is dócha ach han an gnééis sin lom. Ach an rud atá gceist le seo ná tach café i ngáilimh agus Aiséirí is anam den áit agus tá an bhain seo Rebecca is ealaíontóirí as an ísiltír agus tá si treis tach go gaiileh agus tá sé cinnal lín caiilte sa sé ní le gaiirí chomáile ó héamh ealaíon na díal ar measar máile aber san ísiltír ach tá si treis an ísiltír a ágáilín na díal go cé agus airíonn tosíonn si obair sa cheafé sa tach café dáhan gach seo an ngáilimh agus titan sin rá leis an áit dá réir de leis an gaige agus a lehéad ach hain sé lom tá an charactúcht láidir le mé cúpla leabhar eile le hAlex agus stoilm go méidir go bééis an ceannas má hainlam go dtí seo le mé an charman atá lonathe sa Bhirgíl agus gunta beidir fa bheile freisin gearcéalta bhí lonathe sa Bhirgíl an chud is mó an freisin. Ach hahan sprálam é bhhainns le gaiileh níl an irtin níor choní san gaiileh riamh ach bhrálam cóíán sin é bhíonn sa rágam lom héin ach tá sais gaiileh le bra sa leabhar seo agus sais an túnéir atá ar an gafé is fear éarnach éireach atá agus tá daoine éagsúla tá Rebecca na cóí le daoine éagsúla ealaíontóirí agus an sin tá sais pobl dogcuid héanaach chu sa tach café Aiséirí. Tá si ní léon sais titan si in rá le duine éigen uair éigen nó beidir nach titan si in rá nó tá faiban a grá aice sais fecinn si duine eile titan in rá agus tá si sin sais líorí agus chuirsteachta arthaí ach hain tá cúpla charactar hagan isteach agus beidir an airfa ó mu sin cho hin creite sin ach is dócha go bhfuil tá gaiileh ilcultúra agus spéisiúil agus crackáilte agus beidir go le numarcha bheith is agat ag léman leir seo gur oibrig hAlex ag dach café a go deimhin bhí tach café ag ngáilimh ar bhan an banana foblacht ar fá raibh blianta cú blian an éigent cú blian go le agus bheith is sin agat agus na leir se leh agat mar tá miún san rián beidir go beag an nómad miún san rián man ar le déanamh an café agus le ach banan sin leis an rud agus banan sin leis an sais dar ar Airíonn Rebecca chótóga sin leis an tá café go núnan si rudí eile amach in is saoil mar go bhfuil si códíir ar an áiteo agus an réimhlóid nó an leithréimhlóid bhfuil si pórtach inte. Cadíon rudí in ar an gomála uaireanta ag an túsan ruda nuair bhíos nuair fuairsamach go raibh café gaiilech cinna ní fuaircéil eile a léamh in bhfuil ról ag an ghaige an a fós tá rudí spéisiúla an tá charachtar éagsúla bhfuil isteach san áit agus rudí ní hé go nach nófa cé tá gceist ach da nófa na charachtar nó na búin crutha tá gceist a fós hain tá sé tainimhach tá sé spríúil tá Bhís léamh an leabhar seo ar bhualas am bháim an gcóir café i dach café lámh le líamh agus fuc si an leabhar agus léis sí Albert agus dúir si lí si an cucumber cad fi sin agus agus tá go si ag léamh ag lí ag ggéthe glasaí nó péirt agus dúirt bí cínta go bhfuil ach tá roiint ruí mar sin an tá ag léirú go méidir go bhfuil frustachas lethar nó cracin ar Rebecca bhocht
agus dá si sin sa scéal couple or beidir go si sin beagán haar for ní hé go gapan bhfuil siad pornografíach ná inad mar sin ach dúireach níos agam an sin siad sin isteach leis an scéal chomh mór sin nó go méidir go bheith dáile leir bhealach níos chuil chúisí beidir. Ach nomlan bhá mé an so an scéal heasta an fáil amach chuir a thorlócht a Rebecca bhí sé ionach go bhfuil Alex ag scríomh uorscéalta tugann sé as léargus an ta modúing fiú rudaí ar nós tá manach éarnach tríal as charachtar mar seo a scríomh aber tá sé tá Rebecca cuioineh siar ar Sophia ina bheici nuair a bhí si ina déagóir agus ólas nach meach go going tá rudí nach ritheach sé le daoine fiú don infan an taide tá dearcaí agus ruidir chuir se an simán is dá go méid áirithe den scrín ó Alex in Rebecca le feiscint agus cean rudí a deirsaí nó d den éigen a bhhain sin gúsgur ágadar an ísiltíir ná an nibraíon gachard san ísiltíir ná bhfuil is gachard réitethe mar sin go raibh dul an garachtar dul agus imachtáte ag eile le bheith póirteach sa saoil mar atá mar go is na 5 agsúla réite ag an ísiltíir. Níos an sin fear ach beidir is léargus spéisiú é ar dhearcha na ísiltíir agus an sin. So Aiséirí garad snásta charachtracht láidir scéal spéisiúil agus an sin agus féidir tú é a léamh agus tú gáil caí. Slán tam lína chuirde?